Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ caˉ te leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ lo cawˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na yuˬ shaˍ. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 30 te leh 33 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 30 te leh 33 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Kaˍlehˆ tu la leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ chi beuꞈ ca bawˆ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍlehˆ geh k'ai taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ca bawˆ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Aˍnaˍkaˆ chaw hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ le. Mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ cawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ve chaw maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chaw teˇ g'aˇ geh lo naˍ paw kaꞈ nyiˇ paˉ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Naˍ paw nyiˇ paˉ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw tawˆ la ve, k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chaw maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma ve nyi mawˬ kuiˬ leh hawˉ hk'aˆ ve nyi mawˬ kuiˬ peu daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ chaw k'ehˬ jaˇ, uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, maˇ k'ehˬ ceˇ chi k'oˆ e te leh veuˉ chaweh nyi mawˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma ve nyi mawˬ kuiˬ chi awˬ, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, kaˍdawˆ k'oˆ ve naˉ, cheˇ tuˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Nyi peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chawꞈ paˉ oˇ paˉ awˬ hawˉ awˬ na g'uˇ suhˍ kaꞈ chi k'oꞈ k'oꞈ te nyi mawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ miˇ ma mawˬ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nyi leh yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ. Nyi hk'aˇ a ciˉ maˇ suh ve htaꞈ pa taw leh, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ te hpanˍ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te mawˬ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh, hawˉ hk'aˆ ve nyi mawˬ kuiˬ le G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hawˉ hk'aˆ ve nyi mawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ to nuˇ to shaˆ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ ceˇ. To nuˇ to shaˆ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, hawˉ hk'aˆ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a jehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ tuˬ, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ taˍ leh, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, g'a jehˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve, nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nyi cha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi mawˬ kuiˬ leh chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 16, kaˉ nehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'aw hpawˇ lo nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˉ nawˬ neh aꞈ kehˉ nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh le, Moˉseˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw tawˆ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hehˆ puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ hoˉ te leh cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve tehꞈ nyi mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ leh, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw le, yawˇ htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo hpaw e ve le, haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo hpaw chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ k'o chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, maꞈ kaˉ cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te nyi mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ceuˬ g'a ca te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ saˍ saˍ naˍ kanˉ te chehˇ ve chaw awˬ moˍ tehꞈ nyi mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te nyi mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Gawˇliˇyaꞈ lehˬ awˬ to kaꞈ uiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ, maꞈ hk'eun maꞈ hk'aˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te yawˇ hui nyi mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˉ htaꞈ cuˇ ve k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ nyi mawˬ ve yoˬ le. Daˍviˆ htawˇ kaꞈ yawˇ nyi mawˬ ve hk'a shuˉ, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ nyi mawˬ kuiˬ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ shuˍ daꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ naˉ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha nyi ve hk'e ngaˬ hui nyi puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'a shuˍ ehˍ hk'a hawˍ ehˍ G'uiˬsha hk'a shuˍ ehˍ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ naˉ, ngaˬ hui ve hkanˍ yuˬ chehˇ chaw shuˍ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ chehˇ shuˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ yuˬ kuiˬ shuˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon leuˉ leh uiˍ chaweh k'ai chaweh ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ve hk'e ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ ve law k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ bon chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˆ nyi tcuh tehꞈ k'oˆ leh Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Moˉseˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ ca chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon k'ai peuˬ ve yoˬ. Chaw jaˇ 12 g'aˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo 40 nyi hk'a gaˬ chaꞈ nyi jaˆ nyi taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui hto kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 10 g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve ka naˆ ehˉ 32 te leh 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui 10 g'aˇ chi awˬ naˉ neˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ maˇ hpehꞈ taˍ, ca bawˆ maˇ g'aˇ taˍ naˉ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ to kaꞈ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ jaˇ leh, hk'e k'o, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˇ g'aˇ taˍ, hk'e te nyi mawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ chehˇ ve chaw chi uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'o, chi nehˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui nyi mawˬ ve. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui chi hk'e te nyi mawˬ ve awˬ lawn Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ve mawˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˆ uiˍ 13 ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ chi hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ yuˬ-a naˉ neˬ le. Mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a keunˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca bawˆ-e yoˬ. K'ai-a veuˬ, kawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te nyi mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw jaˆ 10 g'aˇ leh nyiˇ g'aˇ ve mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, yawˇ hui mawˬ ve hk'e le, mawˬ ve hk'a shuˍ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh g'a ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ ehˉ 37 te leh 38 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ mawˬ kuiˬ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 10 g'aˇ ve mawˬ kuiˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ naˬ beuˬ g'a gaˬ leh g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve law k'o, ngaˬ hui mawˬ ve hk'a shuˍ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chehˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ taˉ ve 2020 hk'awꞈ htaˇ, Covid-19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ oˬ ve g'a kawˆ jehˇ, g'a dawˇ haˍ leh, ha kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpoˆ ve kaꞈ maˇ g'a te, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ maˇ g'a te le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Covid-19 a naˬ htaꞈ pa taw leh, online hk'oˆ lo teˇ caˉ te leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hui geh lo bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ g'a te laˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Covid-19 htaꞈ pa taw leh, shu mvuhˇmiˬ lo liꞈ henˇ ve kaꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ, venˇ yaˇ goˬ lo k'ai leh ca henˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ le. A shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo chehˇ leh, liꞈ htaꞈ hk'a lehꞈ g'a henˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o, awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve hpawˇ lo ceh tiˉ nyi mawˬ ve hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ tiˉ nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'aw nyi dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh g'aw nyi puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'oˍ laˇ leh, lawˬ hkawˉ ve chiˇ aꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.